السلام عليكم ورحمة الله فرخوازانی عزیز لەگەڵتانم لەوانەیەکی تری پیرۆدۆنتیک بۆمانیە باسی local anesthesia and pain control for the child and adolescent دەکەین. بێگومان یەکێک لەو هۆکارانی کەوا دەکات منداڵ کۆپەرێتیڤ بێت و هەروەها ڕسیڤی تریتمێنتەکە بکات ئەوەیە کە pain control بکەین واتە منداڵەکە هەست بێت ئازارێک نەکات. چونکە منداڵ کاتێک هەست بە ئازار دەکات کۆنتڕۆڵکردنی زۆر زەحمەت دەبێت و بۆ ئەوەی pain control بکەین ئەنستیزیای لێ دەدەین. ئەنستیزیا پێویستمان بە دوو هۆکارە بۆ ئەوەی سەرکەوتوو بین: physiologic preparation هەروەها skillful administration of the agent. patient preparation ئەوانەی کە 2 بۆ 6 ساڵن پێویستە شتەکانیان بۆ ڕوون بکەینەوە. ئەو شتانە چییە؟ وەکو هەندێک قسەی نووسیوە کە دەتوانین لەگەڵ منداڵانی بکەین. بە ناوی خۆی بانگی دەکەین، پرسیاری لێ دەکەین: do you know there is some sugar in your teeth? They make holes in your teeth. You don't want them in your teeth. Do you? Here's what I am going to do. First, I will put your teeth to sleep, but you wake. There will be a little feeling when the sleeping medicine goes on. When your teeth are asleep, I will take off the germs from them and fill the holes they made. Do you understand? دەتوانین ئەو قسانەی لەگەڵ بکەین تاوەکو چ بکەین بتوانین پێشنتەکە کۆنتڕۆڵ بکەین. ئەنستێتیک ئەجنتمان هەیە، چەند جۆری ئەنستیزیامان هەیە: لیدۆکاین، زایلۆکاین، HCl 2%، هەروەها ئێپینفرین 1 to 100,000. میفیڤاکاین ئەوەیان HCl 2% with levonorepinephrine 1 to 20,000. پریلۆکاینمان هەیە HCl 4% with epinephrine 1 to 200,000. تۆپیکەڵ ئەنستیزیا بەکاردێنین سەرەتا پێشەوەی بە سرنج ئەنستیزیای لێ بدەین. لەوان هەندێک سۆفت تیشۆکەمان بۆ ئەنستێتایز دەکات، هەست بە ئێشی سرنجەکە ناکات. چۆنیتی بەکارهێنانەکەی: بە گۆس چی دەکەین؟ سەرەتا میکۆزەکە دڕای دەکەین، لە دوایەوە تۆپیکەڵ ئەنستیزیاکەی لێ دەین بەهۆی بەهۆی کەتنڕۆڵ زیاتر لێ دەدەین و لە دوای 30 چرکە کاری خۆی دەکات. Topical anesthesia available gel, liquid, ointment یان pressurized spray form. Local anesthesia technique for children لێرانە کە بەکاردێ هەمووی نیشان کراوە. لێرە infraorbital blockمان هەیە کە ددانەکان ئەنستێتایز دەکات لەگەڵ level soft tissue و هەروەها واتە چەند ئەنستێتایز دەکات لە central تاوەکو second premolar. بێگومان ئەوە لە حاڵەتێکدا ئەگەر چی بێت ئەم پێرمانەنتەکانی هاتبێت لێرانە چکە جۆی تەواوە و هەروەها mesobuccal root of the 6 ئەویش دەکات. anterior superior alveolar blockمان هەیە لە anterior superior لە بەشی anterior بلۆک دەکات تاوەکو canine بە soft tissue و ددانەکانیش. دواتر middle superior alveolar blockمان هەیە کە مۆلەرەکان هەروە mesobuccal root of the 6 ئەویشن لەگەڵ میکۆزا و ددانەکان بێگومان. لە دوای ئەوە posterior superior alveolarمان هەیە کە مۆلەرەکان دەکات بەڵام mesobuccal ڕوتی 6 ناکات. لە دوایەوە nasopalatine blockمان هەیە کە 9 to 9 تەنها soft tissue دەکات. greater palatine blockمان هەیە ئەویش لە لای پەلێتەڵی بۆ upper لە premolar تاوەکو third molar تەنها soft tissueەکە. دوایەوە buccal blockمان هەیە long buccal بۆ soft tissue molar لە lower. هەروە inferior alveolar nerve blockمان هەیە کە ددانەکان تانگ هەروە soft tissue of the
يعني from the premolar to central بەڵام soft tissue بەکەڵ ناکات بەکەڵ for premolars کەوایان بە long بەکەڵ دەیکەین هەروەها incisive blockشمانەیە کە دانەکان لە central بۆ second premolar دەکات لەگەڵ labial soft tissue ئەوە ئەو تەکنیکانەیە کە بەکاری دێنین onset and duration of action of anesthetic to penicillin lidocaine 1 to 100,000 epinephrine بە infiltration 2 خولەکی پێویستە بە بلۆک 2 بۆ 4 خولەکی دەوێت infiltration pulpal 1 hour soft tissue 2.5 hours ئەوە تاوەکو ئەوەندە بەنجەکە دەمینێت بە infiltration وەرە بە پەڵ ساعاتێک soft tissue 2 ساعات و نیو بلۆک یان پەڵپەڵ 1 ساعات و نیو soft tissue بۆ 3 ساعات و نیو واتە بە infiltration بیکەین یان بە بلۆک بیکەین anesthesia technique mandibular primary molars سەرەتا inferior alveolar nerve block دەکەین mandibular block ئەگەر دیپکاریسمان هەبوو pulp therapy extraction هەروەها primary dentition patient the mandibular foramen is located lower than the plane of occlusion واتە لە primary dentition mandible چییە mandible foramen کە ئەو شوێنی کە ئێمە ئەنستیزیاکەی لێ دەدەین لە خوارەوەی پلەینی ئۆکلوژنە تا ئۆکلوژن کە هەموو دانەکان حسابە لەکوێ بێت ئەوی لە خوارترە About 1 mm solution is deposited in the area of the mandibular foramen بێگومان دەزانین تەکنیکی چۆنە لە opposite arch لێرانە ئەگەر بمانەوێت ئەو نیوەیە ئەنستەتایز بکەین حسابی دەکەین لە لایەکەی تری لە نێوان 4 and 5 ددانی 4 and 5 یان ئەگەر پرایمەری هەبوو لە نێوان D و E دەڕۆین لێرانە سرنجەکە بۆ ئاراستەیە دواتر لە پشتەوەی ئەگەر ترد مۆڵەر هەبوو لە پشتی ترد مۆڵەر ئەگەنا لە پشتەوەی E لێی دەدەین تاوەکو بگەینە چی mandibular foramen The primary dentition the syringe should bisect the primary molars on the opposite side of the injection وەکوتمان لە نێوان D و E دەبێ inferior dental block باسمان کرد کە ئەوەندە بلۆک دەکات جگە لە soft tissue buccal molars The area which will be anesthetized by inferior alveolar block pulp of teeth at that site buccal mucosa and bone from the second mandibular molar till the central incisor Lingual nerve block when a small amount of the solution is deposited کاتێک کە ئێمە inferior alveolar دەکەین هەندێک لە سۆلوشنەکە دەگاتە lingual nerve ئەویش بلۆک دەکات Area anesthetic by lingual nerve کاتێک گەیشتە lingual nerve بلۆک دەبێ و لەگەڵ دەچمە بلۆک دەکات lingual mucosa and bone on the side of the anesthesia half of the tongue on that side long بەکەڵمانەیە بۆ چی بۆ soft tissue buccal lower molars for the removal mandibular permanent molars sometimes for the placement of the rubber dam clamp of these teeth small quantity of the solution may be deposited and the 1/3 the new carpuli لێ دەدەین وەکو دەزانین بێگومان نابێت لە 2 کارپول زیاتر بۆ منداڵان بەکاربێت in the mucobuccal fold the point distal and buccal to the indicated tooth Area anesthetized buccal mucosa and bone from the first permanent molar to the third permanent molar. Infiltration معناها local infiltration کە بۆ یەک دانیان دوو دان بەکار infiltration
Anesthesia for primary molars is effective, especially for restorative procedure. The filling, Bacardine. There is an increased probability of anesthesia failure using local infiltration for pulp therapy and extraction procedure. Mandibular primary anterior teeth اوان که به infiltration دەکرێت بەمان شێوە innervation inferior alveolar nerve کە inferior alveolar دابەش دەبێت بۆ دوو بەش یەکیان دەبێتە mental nerve کە لە mental foraminەوە دەردەچێت ئەوەکەی تریش کە بەناو بۆندا دەڕوا دەبێتە چی infiltration used along primary anterior teeth is effective for a small caries lesion extraction of the mobile primary incisors. Inferior alveolar nerve block aware used in pulp therapy. Some cases require regional anesthesia وتفيلدك شوينك بكامل من anesthesia بكين بو بيستا بلوكي لبدين وتا الانتيرير procedure كان anterior بلام فيلدك تاومان دبي بو بيسمان بلوكا because some innervation of anterior teeth occurs from the opposite side across the midline. It's advisable to supplement mandibular block with local infiltration anesthesia. Maxillary primary molars. أولاً بو primary molars إما تشي داكين middle superior نابي لتنتيق بتي كبو primary molar لبر أوي primary molars كديو إن تشتكيان لشوين دي لبيرمانين premolar كان يان لشوين دي كواتا شويني أوان premolar premolarish بتي انتتايز دبي أو ناوتسيا شويني premolar كان با middle superior alveolar nerve بويا اگر بمانه primary molar انتتايز بكين دبي middle superior alveolar nerve بكين بلان بو permanent molar بيسمان با posterior superior alveolar nerve ليرانا بو permanent molar posterior superior مان دبت infiltration عندك زي بكاردين local infiltration is effective for first primary molar owing to relative thin overlying bone أو بونيك لسوكيتك دا سيا ثينة بويا لوانيا infiltration متواني بتواتين انتتايزي بكات local infiltration used alone for second primary molars is less effective because of the thickness of the bone in the area. Posterior superior alveolar nerve block. This block is used for second primary molars in conjunction with the local infiltration anesthesia. A posterior superior alveolar nerve block is used for the maxillary first permanent molar also with a local infiltration applied for the mesiobuccal root. على براوي mesiobuccal root أكي أنتتايزنا بوكوتمان أبيان بمثل superior alveolar دبي. Maxillary primary anterior innervation anterior superior alveolar branch لماxillary nerve. Infiltration بكاردينين the local infiltration is effective for maxillary anterior teeth. The solution should be deposited close to the apex of the teeth to be anesthetized. تاوك من بكري سرنجزك دبين apex دانك دواتر inject دكين. Palatal tissue innervation greater palatine and nasal palatine nerve أو دو nerve معناه كالرسمكش باس ما كرت. Some patients have the pulp also innervated by the palatal nerve. So on restorative procedure or minor extraction دتوانين بكاري بينين. If needed, this can be supplemented by giving a palatal local infiltration injection. Complication of local anesthesia. سرطة toxicity maximum dose كبكاردي تيا 4.4 mg per kilogram. Overdose may cause central nervous system complication
بۆیە نابێ overdose لەوە زیاتر بەکاربێنین such as dizziness, blurred vision, seizure, central nervous system depression, and death. Cardiac complication may include myocardial depression. Lip or cheek trauma لەبەرەوەی منداڵ زۆر عەقڵی بەسەر هەموو شتێکدا ناشکت بۆیە کاتێک کە ئەنەستێزیا دەکەین لیپی ئەنەستێزیا دەبێ یان ڕوومەتی هەستی پێ ناکات وەکو شتێکی ئیسفنجیە کاتێک ددانی لێ دەدات حەزی لێ بیگەزێت بۆیە دەبێتە هۆی ترۆما بۆیە دەبێت خێزانەکەی دایک و باوکی ئاگادار بکرێتەوە کە لێ نەگەڕێن باید بکە لەسەر لیپ یان چیک تاوەکو ئیفێکتی ئەنەستێزیاکە تەواو دەبێت. If the patient traumatized cheek or lip, the parent should be reassured that this lesion almost always heals without complication. ئەگەر شتێکی وا ڕوویدا پێویستە دڵنیایی بدەینە دایک و باوکە کە هیچ حاڵەتێکی نەخوازراو ڕوو نادات هیچ کۆمپلیکیشنێک خۆی بە ئاسانی چاک دەبێتەوە. In addition, description of the typical appearance swelling whitish yellow membrane should be given to the parent and the child should be seen as soon as possible in the office. واتە بە هەمان شێوە لە دوای ئەوە دەبێت بۆشیان ڕوون بکەینەوە کە هەندێک ئەستور دەبێت و ڕەنگی دەبێتە سپی زەرد نابێت بترسن ئەوە پرۆسێسی چاکبوونەوەکەیە تاوەکو چاک دەبێتەوە ئەو حاڵەتانە ڕوودات و ئاساییە و لە کلینیکیش منداڵەکە ببینێ باشترە. لێرە داهاتنە کۆتایی وانەیە ئینشەڵا لەگەڵ تامی لاوانەکانی داهاتوو بە هیوای سوود.